אונז האלט מיר דא ביי די גמרא דף ס"ה עמוד א', אונז האבן געהאט א לאנגע משנה דף ס"ד עמוד ב'. סאו וואס אונז האבן געלערנט די נעכטן, און די אמת איז די לעצטע פאר טעג שוין, איז אז ס'איז דא ביי עופות איז דא א חטאת העוף און א עולת העוף. חטאת העוף און עולת העוף האבן אפאר פאנדאמענטל דיפרענסעס וואס טיילט אפ די צוויי זאכן, און ביי די וועי ס'איז וויכטיג אז זיי דארפן זיין אנדערש. טו די פוינט אז כולי עלמא מודים, מ'וועט זען באלד ס'דא פארשידענע מחלוקת'ן, אבער לכאורה א א א חטאת העוף וואס מ'האט געפראסעסט, וואס מ'האט געטון אזוי ווי א עולת העוף, איז פסול, ס'איז פסול פשוט פאר דעם אליין, ס'איז פשוט ווייל, ס'איז פסול ווייל ס'זעט אויס ווי א עולה, ס'דארף זיין אנדערש, סאו יעצט, זענען אנדערש מן התורה לכאורה אין אפאר אנדערע נקודות, ערשטנס, ווי מאכט מען עס? א עולת העוף מאכט מען למעלה מחוט הסיקרא, א חטאת העוף מאכט מען למטה מחוט הסיקרא. די צווייטע דיפרענס איז אז א חטאת העוף איז מען נישט מבדיל, און א עולת העוף איז מען יא מבדיל. וואס מיינט מבדיל? מבדיל מיינט צו מען שניידט איין סימן אדער צוויי סימנים. סאו א חטאת העוף שניידט מען נאר איין סימן, און אז א עולת העוף שניידט מען ביידע סימנים. אקעי, וועלכע אנדערע חילוקים איז דא? די הזאה. א חטאת העוף מאכט מען הזאה און מיצוי, דאס מיינט ערשט שפריצט מען די דם הנפש און נאכדעם קוועטשט מען אויס, א עולת העוף איז נאר דא מיצוי, ס'איז דא מען קוועטשט אויס, נישטא קיין הזאה, ס'איז נאר דא מיצוי. אקעי, איז דא נאך חילוקים? מסתם. דאס האבן מיר שוין גערעדט. יבדיל און לא יבדיל, דאס איז איין סימן אדער צוויי סימנים? ביידע נעמט מען ארויס די שמוץ און ביידע דארף מען עפענען. איינס עפענט מען ארויסצונעמען די די, ניין ביסט גערעכט, לכאורה די שיסה איז נאר דא ביי א עולה, מען האט דאס נישט געזען ביי א חטאת, ווייל א חטאת לאזט מען גאנץ, א חטאת נעמט מען ארויס די שמוץ און דעטס איט. סאו יעצט גיימיר זען א ריזיגע ברייתא, ביז די בארעם פון די עמוד איז איין גרויסע ברייתא, זאגט די הייליגע ברייתא, תנו רבנן, דאס איז אלע הלכות פערטעינינג צו א עולת העוף, שכוח. תנו רבנן והקריבו מה תלמוד לומר, עס שטייט והקריבו. נו, מה תלמוד לומר? וואו איז? דף ס"ה עמוד א', די גמרא. ס'איז א גרויסע ברייתא ביז די בארעם פון די עמוד. והקריבו מה תלמוד לומר לפי שנאמר והקריב מן התורים או מן בני היונה. יכול המתנדב בעוף, אז איינער וויל ברענגען עולת העוף, לא יפחות משני פרדין. ער דארף ברענגען תורים אדער בני יונה. ער דארף ברענגען צוויי, נישט דא קיין איינס. איז תלמוד לומר והקריבו אפילו פרידה אחת אפילו פרידה אחת. פיין, יביא. קען ברענגען אפילו איין פייגעלע אויך. אל המזבח מה תלמוד לומר, וואס דארף שטיין אל המזבח? איז יעדע מאל שטייט מה תלמוד לומר ווייל ס'שטייט שוין בעצם אין די פריערדיגע פסוק אדער אין אנדערע פסוקים שטייט ענדליכע ווערטער. איז מה תלמוד לומר אל המזבח? אפילו פרידה אחת יביא אל המזבח. אקעי, פיין. והקריבו הכהן אל המזבח, איז והקריבו אל המזבח. איז והקריבו אפילו דאס אויך יביא אל המזבח. אקעי. מה תלמוד לומר הכהן? וואס דארף שטיין הכהן? לקבוע לכהן. אה. אז מליקה דארף ווערן געטוען דורך א כהן שיכול. כ'וואלט געקענט מיינען, ולא דין הוא. א קל וחומר אז זאל נישט דארפן קיין כהן. מה בין צאן, לאמיר זאגן א עולת צאן, איז קבע לו צפון, דארף זיין צפון, נאך אלץ לא קבע לו כהן, די שחיטה דארף נישט זיין על ידי כהן, ווייל שחיטה כשרה בזר. איז עוף שלא קבע לו צפון, א עוף וואס מוז נישט זיין בצפון, אינו דין שלא יקבע לו כהן, תלמוד לומר הכהן. לקבוע לכהן. ביוטיפול. מען וואלט געקענט מיינען עס דארף נישט קיין כהן קל וחומר פון שחיטה וואס דארף נישט קיין כהן. מיינינג אפילו שחיטה וואס דארף צפון דארף נישט קיין כהן, קל וחומר א עולת העוף, תלמוד לומר אז עס דארף דווקא יא א כהן. אקעי, יכול ימלקנו בסכין, מען וואלט געקענט מיינען מען מאכט די מליקה דורך א סכין, בעיסיקלי מען שעכט מען שעכט די עוף. ודין הוא, מה שחיטה שלא קבע לה כהן, קבע לה כלי. שחיטה וואס דארף נישט האבן קיין כהן דארף א כלי, עס דארף א מעסער, מליקה שקבע לה כהן אינו דין שיקבע לה כלי, לכאורה זאל זיכער דארפן האבן א כלי, ווייל מה דאך מה דאך שחיטה בהמה וואס דארף נישט האבן קיין כהן, און ס'דארף נישט האבן קיין צפון, איז האט א כלי, איז איים סארי וואס האט מה דאך שחיטה וואס מה דאך א עולת צאן וואס די שחיטה. דארף נישט א כהן, דארף אבער זיין א כלי, קל וחומר א עוף וואס די שחיטה דארף יא זיין על ידי כהן, זאל זיכער דארף האבן א כלי, תלמוד לומר כהן ומלק. סאו לויט די תנא קמא איז והביאו הכהן ומלק איז משמע פון דעם אז די מליקה דארף זיין דווקא על ידי דווקא על ידי כהן און על ידי די כהן אליין און נישט על ידי א מעסער, על ידי די כהן אליין. אמר רבי עקיבא, רבי עקיבא האט א אנדערע לימוד לכאורה. וכי תעלה על דעתך שזר קרב לגבי מזבח, דאס הייסט, רבי עקיבא זאגט דא עפעס פאני אין די גאנצע מעשה, אז ער זאגט אזוי, רבי עקיבא זאגט לעולם, ס'וואלט קיינמאל נישט געווען קיין הוה אמינא אז מליקה איז כשרה בזר, פארוואס? ווייל מליקה דארף דאך זיין אויף די מזבח. איז א מליקה, יא ס'איז אויף די סובב, דארט מאכט מען מליקה. איז אויב אזוי ס'וואלט נישט געווען קיין הוה אמינא אז ס'קען זיין על ידי זר, ווייל א זר טאר נישט צוגיין צו די מזבח. דאס איז כהן טעריטארי. איז אויב אזוי מה תלמוד לומר כהן שתהא המליקה בעצמו של כהן, און נישט, און נישט, און נישט דורך א מעסער. קומט אויס אז לויט רבי עקיבא, לויט די תנא קמא, איז די כהן זאגט צוויי זאכן. כהן זאגט אז ס'דארף זיין א כהן און נישט קיין זר, און כהן זאגט אז ס'דארף זיין בגופו של כהן, די כהן דארף עס אליין מאכן מיט זיינע הענט. לויט רבי עקיבא, כהן קומט נאר צו זאגן, איך דארף נישט האבן קיין בזר, ווייל מיט דעם אז ס'איז אויף די מזבח ווייס איך עניוועי אז ס'איז נישט בזר. איז אויב אזוי וואס איז א כהן? כהן מיינט אז ס'איז נישט בכלי, ס'איז נאר בגופו של כהן. יכול ימליקנו בין מלמעלה בין למטה, פון די חוט הסיקרא, תלמוד לומר ומלק והקטיר, מה הקטרה בראש המזבח, המליקה בראש המזבח, עס דארף זיין בראש המזבח, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דעלישעס קאווע ארי, ארי האט געמאכט די קאווע פון אנהייב ביזן סוף. נאר אנגעגרייט די קאווע, געברענגט די מילך, זייער גוט. איינער מנדב געווען חודש חשוון די קאווע? כ'ווייס נישט. קיצור. ומלק ממול עורף. סאו וואס מיינט ומלק? ממול עורף. סאו די עורף איז די בעק פון די האלז, און ומלק ממול עורף מיינט אביסל אונטער דעם. סאו אונטער די עורף. אתה אומר ממול עורף אינו אלא מן הצוואר. איז אפשר שחיטה, איים סארי מליקה איז מן הצוואר, ווער זאגט ס'איז מן העורף? יעצט ביי חטאת שטייט בפירוש אין די פסוק אז ס'איז מן העורף. ממול ערפו, אזוי שטייט אין די פסוק ביי חטאת, ביי חטאת העוף, אבער ביי עולת העוף שטייט עס נישט, איז אויב אזוי ווער זאגט? ווער זאגט אז ס'איז ממול עורף, אפשר מן הצוואר, אפשר דאס איינער נאך א חילוק? ודין הוא. וואס? יא, ווי גרויס שוין די האלז, דו קענסט אנקומען דערצו פון איבעראל. פארקערט, ס'איז מסתם גרינגער, ס'איז זיכער גרינגער דורך די האלז, ווייל ווייל ס'איז דא די שדרה, ס'איז דא די שדרה אינצווישן. יא, פאר א כהן קומט צו צו די, אויב דו גייסט צו די האלז האסטו גלייך די צוויי סימנים, ס'איז גלייך דא, יא, קענסט אליין פילן אפילו אויף דיך אליין, איז אבער ווען דו קומסט פון די בעק דארף די כהן צוברעכן די שדרה, און נאכדעם קומט ער צו צו די סימנים, סאו ס'וואלט זיכער געווען מער פראקטיש פון די האלז. על כל פנים, און אויך שחיטה איז ביי האלז, פון מן הצוואר, איז זאגט די גמרא ניין ודין הוא. מען לערנט עס ארויס פון א גזירה שווה. נאמר כאן ומלק ולימא להלן ומלק, מה להלן ביי חטאת ממול עורף, אף כאן ממול עורף. זאגט די גמרא, נו, אזוי, מען גייט אלל די וועי, א גזירה שווה, אי מה להלן מולק ואינו מבדיל, ביי חטאת מאכט מען נאר איין סימן ביי די מידי מליקה, אף כאן מולק ואינו מבדיל. אפשר ביי א עולה וואלט מען אויך געדארפט מאכן ואינו מבדיל, מאך נישט ביידע סימנים. תלמוד לומר, ומלק והקטיר, מה הקטרה? מה הקטרה הראש לעצמו והגוף לעצמו, אזוי ווי ס'שטייט ביי די הקטרה פון די פון א עולת העוף אז מ'איז מקטיר די גוף און די קאפ ביידע עקסטער, איז אזוי אויך אויף מליקה הראש לעצמו והגוף לעצמו, ומנין שהקטרת הראש בעצמו והגוף בעצמו, וויאזוי ווייסטו טאקע דאס? זאג פשט אזוי. וויאזוי ווייסט מען אז מ'מאכט מן הצוואר און מ'נעמט ארויס א גזירה שווה, מליקה מליקה פון חטאת? זאגט די גמרא אויב אזוי חטאת שטייט בפירוש מולק ואינו מבדיל, איז אויב אזוי אפשר עולה וואלט אויך געווען די הלכה אינו מבדיל, זאגט די גמרא ניין, היות ביי הקטרת עולת העוף זעה איך ראש לעצמו וגוף לעצמו, איז אויב אזוי מסתבר אז די מליקה ברענגט עס צו צו א פוינט פון ראש לעצמו וגוף לעצמו, זאגט די גמרא ווער זאגט דיך אז טאקע הקטרת איז ראש לעצמו וגוף לעצמו? שנאמר והקטיר אותו, הרי הקטרת הגוף אמורה. ומה אני מקיים והקטיר המזבח ובקטורת ראשו הכתוב מדבר, ס'דא צוויי פסוקים וואס שטייט ביי עולת העוף מ'איז מקטיר, וואס הייסט צוויי פסוקים האסט דאך שוין מקטיר געווען וואס ביסט מקטיר נאכאמאל, על כרחך מ'איז מקטיר צוויי זאכן ביי עולת העוף, מ'איז מקטיר די קאפ און מ'איז מקטיר די די גוף. איז אויב דו ווייסט די הקטרה איז ראש לעצמו וגוף לעצמו איז מסתבר אז די מליקה ברענגט עס צו די פוינט, ס'איז דאך דא א היקש, מלק והקטיר, אז אז די מליקה איז אזוי ווי די הקטרה, ביוטיפול, זייער גוט. ונמצא כולו דמו, ונמצא דמו כולו. סאו שטייט ונמצא דמו. וואס הייסט ונמצא דמו? איי געס וואלט געקענט שטיין בדרך כלל וואלט געשטאנען את דמו. אקעי, סתם עפעס אזוי. מדמו. אקעי, סאו ס'שטייט דמו כולו. די גאנצע בלוט זאל מען אויסקוועטשן פון די עולה. על קיר המזבח ולא קיר הכבש ולא קיר ההיכל ואיזה זה, זה קיר העליון. סאו, ס'איז די קיר המזבח זה קיר העליון ס'איז למעלה מחוט הסיקרא. או אינו אלא קיר התחתון, מ'מאכט עס למטה מחוט הסיקרא ודין הוא. מה בהמה שחטאתה למעלה עולתה למטה. מה דאך א בהמה וואס דארט א חטאת בהמה איז למעלה, און מיט דעם אלעם א עולת בהמה איז ווי? למטה. א עוף וואס אפילו די חטאת איז למטה, איז אוודאי די עולה למטה. מה בהמה שחטאתה למעלה, עולתה למטה, עוף שחטאתו למטה, אינו עולתו למטה, תלמוד לומר ומלק והקטיר ונמצא דמו. ס'שטייט ומלק והקטיר ונמצא דמו. וכי יעלה על דעתך לאחר שהקטיר חוזר וממצה? די סדר אין די פסוק מאכט נישט קיין סענס. ומלק, פיין. והקטיר, אקעי. אבער יעצט ונמצא דמו? וויאזוי ונמצא דמו? מ'האט דאך שוין מקטיר געווען די עוף. אלא מאי מוז מען דא זאגן. אלא לומר לך מה הקטרה בראש המזבח, אף מיצוי בראש המזבח. אה, סאו ס'זאגט די ומלק פון די שינוי הסדר זאגט ער, ווייל מ'האט דאך שוין געמאכט כמה לימודים דא, אבער סאו אבער דא פון די שינוי הסדר אז ס'שטייט די מיצוי הדם נאך והקטיר, זאגט עס מיך אז די מיצוי הדם איז ממש תוך כדי סמוך צו די והקטיר סיטואשען. סאו למעלה מחוט הסיקרא. אקעי. הא כיצד? עולה בכבש בנוי לסובב. בא לולקין דרומית מזרחית. פארוואס דרומית מזרחית? ווייל ס'איז לעבן די בית הדשן, רייט? אזוי האבן מיר שוין געזען. סאו דרומית מזרחית. היה מולק את ראשו ממול עורפה ומבדיל. וממצה מדמו על קיר המזבח. יא, די אלע הלכות קען מען שוין, ווייל ס'שטייט ממש איידענטיקל צו די משנה. ומסהו למטה מרגליו, אפילו אמה, למעשה דער כהן, ס'איז גוטע נייעס, וואס איז דא געשען? די מזבח האט דאך א חוט הסיקרא, א סטרייפ, א רויטע סטרייפ ארום די גאנצע מזבח. יעצט די סטרייפ איז א אמה אונטער די סובב. סאו די ברייתא זאגט איז, אז בדרך כלל די כהן מאכט מיצוי הדם, ווי גייט ער עס מאכן? ער שטייט אויף די סובב, און ער גייט עס אויסקוועטשן אויף די וואנט לעבן אים. יא דאס טוט יעדער נארמאלער כהן. דער כהן איז א אויבער חכם. וואס ער טוט איז ער בייגט זיך אונטער און ער מאכט די מיצוי אונטער זיין פיס, אויף די סובב, און אונטער די סובב. זאגט די ברייתא אז ער קען. איין אמה האט ער ווי ער קען עס טון ווייל ס'איז למעלה מחוט הסיקרא. סאו נאו פראבלעם. ער קען עס טון. ומסהו למטה מרגליו אפילו אמה כשרה. ר' נחמיה ור' אליעזר בן יעקב אומרים, ניין, אז כל עצמה אינה נעשית אלא בראש המזבח. ער זאגט אז ס'איז נישט גוט. ווער ווער איז עס? ר' נחמיה מיט ר' אליעזר בן יעקב זאגן ביידע אז ס'דארף יא זיין אן טאפ פון די סובב, ס'קען נישט זיין למטה למטה מן הסובב. אפילו למעלה מחוט הסיקרא למטה מן הסובב איז נישט כשר. מאי בינייהו? וואס איז פשט אין די מחלוקת צו רבי אליעזר בן יעקב און די תנא קמא? וואס איז וועלכע מחלוקת? צו א כהן קען מאכן מיצוי למטה מרגליו? איז אביי ורבא דאמרי תרוייהו עושה מערכה על גבי סובב איכא בינייהו. איז די סובב כשר אז מען זאל דארט קענען לייגן העלצערלעך מאכן א פייער? הייסט עס ראש המזבח אדער הייסט עס נישט ראש המזבח? די אויב ס'איז ראש המזבח איז נישט קיין פראבלעם ווייל דעמאלטס איז דעמאלטס קענסטו דעמאלטס האסטו איז די סובב כאילו א מזבח לעצמו און דו האסט א חוט הסיקרא ס'איז למעלה מחוט הסיקרא איז פערפעקט אבער אויב אין עושה מערכה על גבי הסובב איז דעמאלטס הייסט דאס נישט בראש המזבח קענסטו נאר מאכן אויף די קיר פון די מזבח וואס איז לעבן די מערכה. עד כאן איין גרויסע ברייתא. און יעצט וועלן מיר עס אביסל צונעמען. עקשעלי אונז גיימיר יעצט אפילו צוריק צו די משנה. משנה איז געשטאנען בא לו לגוף, וואס איז געשטאנען אין די משנה? בא לו לגוף, יעצט אז מ'האט אז מ'האט שוין מקטיר געווען די קאפ, יא, וואס איז געשטאנען אין די משנה? וואס איז די סדר הדברים? נאכדעם וואס מ'האט געמאכט די מליקים האט מען מבדיל געווען האט מען גענומען די קאפ, מ'האט אויסגעקוועטשט די בלוט פון די קאפ, מ'האט געלייגט זאלץ אויף די קאפ, ארויפגעווארפן אויף די פייער אין די מזבח. בא לו לגוף, גייט מען צום גוף, יעצט די גוף, וואס מ'גייט טון איז די גוף גייט מען עווענטשעלי אויך מקטיר זיין, אבער די גוף דארף מען ערשט פטור ווערן פון די נוצה, נוצה זענען פעדערס, די מוראה, וואס איז די מוראה? די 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 שמוץ אינעווענדיג. יעצט, אין א עוף איז דא די זפק, דאס וועלן מיר יעצט זען. ס'איז דא די קרקפן, סאו ס'איז דא די מאגן, און ס'איז דא די פלאץ ווי די עסן איז געדערט פאר ס'קומט אן צו די מאגן. די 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 עסן ווי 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 ס'זיצט פארדעם. סאו איך בין נישט, איך קען זיך נישט אויס אבער איך זאג דיר בעיסיקלי וואס ס'איז. ס'איז דא די זפק און די קרקפן. סאו שאלה איז וואס די מוראה איז, לכאורה. איז לאמיר זעהן. בא לו לגוף, תנו רבנן והסיר את מורתה בנוצתה, זאת זפק. אקעי. ס'איז די זפק. יכול יגדיר בסכין ויטלנו. סאו, מ'דארף ארויסנעמען די זפק. וויאזוי נעמט מען עס ארויס? סאו מיט א סקעלפל. יא, איינער קען טראכטן. אז מ'נעמט א מעסער, מ'שניידט ארום, מ'נעמט ארויס די זפק, און מ'לאזט די גאנצע זאך כמו שהיא. זאגט די ברייתא ניין. תלמוד לומר בנוצתה. נוטל את הנוצה עמה. ניין, ווען מ'נעמט די זפק שניידט מען ארום די הויט מיט די נוצה מיט די גאנצע זאך, יענץ נעמט מען און יענץ איז ווען, איז נישט פשט אז מ'נעמט נאר די זפק אן די אוטסייד אן די עור מיט די מיט די מיט די נוצה. אבער אבא יוסי בן חנן אומר אז מוראה אינקלוד נוטלה, רש"י לערנט אביסל אנדערש, נוטלה ונוטל קרקפין עמה, אז די קרקפין אויכעט. דבי רבי ישמעאל תנא. בנוצתה, בנוצה שלה, קודרה בסכין כמין אריבה. נאר כנגד הזפק, מען נעמט נישט די קרקפין, אה, יא, בנוצתה, בנוצה שלה, קודרה בסכין כמין אריבה, אזוי ווי א פענסטער, מען שניידט עס אויס. רבי ישמעאל איז אזוי ווי די תנא קמא, ניין? אזוי ווי. איין מינוט. נו, לויט תנא קמא אויכעט. ניין? איין מינוט, גיב מיך זען. איין מינוט, וואס וואס זאגט רבי ישמעאל און וואס זאגט די תנא קמא? ווייסט וואס מיינט זאת זפק? יכול יגדיר בסכין ויטלנו, תלמוד לומר בנוצתה, נוטל את הנוצה עמה. אקעי. הא? נוטל את הנוצה עמה. ניין. לויט רבי ישמעאל אויך בנוצתה בנוצה שלה קודרה בסכין כמין אריבה. נו, לויט די תנא קמא אויך מה שכנגד הזפק. סאו, איך בין נישט קלאר אין די, צו ס'איז דא מחלוקת אין רבי ישמעאל און תנא קמא. כ'גלייב ס'איז יא דא, אבער איך בין נישט עומד אויף דעם יעצט עט דיס פוינט. לאמיר גיין. זאגט די הייליגע גמרא. תנו רבנן. תנו רבנן ושיסע. סאו דאס איז די גוף פון די פייגל צוטיילט מען, און און מען צוטיילט עס, און און מען עפענט עס אויף, רייט? סאו מען שניידט עס אויף אינדערמיטן, און מען עפענט עס אויף, מען צוטיילט עס נישט אויף צוויי, מען לייגט זאלץ און מען לייגט עס ארויף אויף די מזבח. ושיסע אין שיסה אלא ביד, וכן הוא אומר וישסע, וישסעהו כשסה הגדי, ווען שמשון האט צוריסן די לייב, אזוי כשסה הגדי, על כל פנים, דאס איז ביד. לא הסיר את המוראה. אקעי, וכו'. וואס שטייט ווייטער אין די משנה? אין די משנה שטייט אז אויב הבדיל, עס האט נישט מיט די מוראה, אויב הבדיל בחטאת, אדער לא הבדיל בעולה, איז פסול. סאו מען דארף דאס, דאס גייט זיין גאנץ עמוד ב' יעצט. נאך נישט געכאפט, מען וואלט בעצם געדארפט ענדיגן די פרק היינט. אקעי, מ'גייט ענדיגן די פרק. פיין, מ'האט צען מינוט. יעצט, מ'דארף דא האלטן קאפ אין עמוד ב', אקעי? די גאנצע עמוד ב' גייט רעדן פון די נושא דא. לאמיר פשוט גוט דאס. א עולה צוטיילט מען די קאפ פון די גוף. וואס מיינט צוטיילן די קאפ פון די גוף? ס'מיינט ערשט ביי די מליקה, מ'שניידט צוויי סימנים, און ביי חטאת מ'שניידט איין סימן. יעצט, אין די משנה איז געשטאנען, אויב מ'האט דאס געטוישט, איז עס איז פסול, זענען ביידע פסול, סאו לאמיר בעיקר פאוקעסן צו א עולה קען איך פארשטיין זיכער, א עולה וואס מ'האט געמאכט נאר איין סימן הער איך אז ער דאס, אבער אפילו א חטאת וואס האט געמאכט ביידע סימנים איז פסול, די חטאת איז פסול. און יעצט גיימיר זעהן אז מתניתין דלא כרבי אלעזר ברבי שמעון דתניא אמר רבי אלעזר ברבי שמעון שמעתי שמבדילין בחטאת העוף. אז מ'קען יא מבדיל זיין בחטאת העוף. מאי בינייהו? סאו אונזער נושא דא איז, וואס איז די מחלוקת צווישן רבי אלעזר ברבי שמעון און די תנא די תנא פון אונזער משנה? די תנא פון אונזער משנה האלט אז אויב מ'איז מבדיל בחטאת העוף איז עס פסול, און רבי אלעזר ברבי שמעון האלט מ'איז מבדיל בחטאת העוף איז עס okay. וואס איז פשט די מחלוקת? איז לאמיר זעהן אפאר מהלכים. אמר רב חסדא מיצוי חטאת העוף מעכב איכא בינייהו. סאו again, די שורש דא איז, וואס מ'וועט זעהן אין א האלבע מינוט, אז א חטאת וואס מ'איז עושה מעשה עולה, meaning א חטאת וואס מצד די פעולה וואס די כהן טוט, mirror ט perfectly א עולה, איז די חטאת פסול. ווייל א חטאת דארף זיין א חטאת און א עולה דארף זיין א עולה. און אויב די process איז די זעלבע, איז די חטאת פסול. so ס'מוז זיין at some point אז ס'איז דא א fundamental difference צווישן א חטאת און א עולה. so, יעצט איז דא אזא שאלה, אונז האבן געזען אז איינע פון די חילוקים צווישן א חטאת און א עולה איז, אז ביי א עולה איז דא מיצוי, און ביי א חטאת איז דא הזאה. נאך די הזאה איז אויך דא מיצוי, אבער די הזאה, אבער די מיצוי בדרך כלל איז בעצם אזוי ווי שפיכת שיריים, וואס איז נישט מעכב. so, זאגט די גמרא, רב חסדא, אז אויב איך האלט ביי א חטאת העוף איז מיצוי מעכב, נישט נאר הזאה, מיצוי אויכעט. עס קומט אויס ביי דעם חטאת האב איך געמאכט מיצוי, האב איך געמאכט מיצוי. so אויב דו האסט מבדיל געווען, און דו האסט געמאכט מיצוי אויכעט, איז אויב אזוי, וואס איז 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 א עולה, איז נישט קיין חטאת. right? ווייל א עולה ווייסן אונז האט צוויי וויכטיגע זאכן. אז מען דארף מבדיל זיין, און מען דארף מאכן מיצוי. און די מיצוי ביי עולה איז מעכב, right? ווייל ס'איז דאך נישטא קיין הזאה. די מיצוי איז מעכב. יעצט א חטאת, סיי מען נישט מבדיל, און סיי די מיצוי איז נישט מעכב. אויב דו האלטסט ביי א חטאת אז מיצוי איז יא מעכב, און דו האסט מבדיל געווען, meaning, ס'איז נישט דו האסט מבדיל געווען. אויב אויב דו האלטסט אז מיצוי ביי א חטאת איז מעכב, קענסטו נישט afford ן צו מבדיל זיין, ווייל דעמאלטס איז מיצוי מוזטו מאכן. און וואס גייט זיין די איינציגסטע חילוק צווישן א חטאת און א עולה? גייט זיין דאס האט צוויי סימנים דאס איין סימן, דאס איז מבדיל דאס אינו מבדיל. און ממילא די תנא פון אונזער משנה גייט האלטן אז מיצוי ביי א עולה איז מעכב. און אויב מיצוי ביי עולה איז מעכב, ביי מיצוי ביי א חטאת איז מעכב. איז אויב אזוי א חטאת האב איך געמאכט מליקה, נאכדעם האסטו געמאכט מליקה האסטו געמאכט הזאה נאכדעם האסטו געמאכט מיצוי. יעצט אויב דיין אויב דיין מליקה איז אין צוויי סימנים האסטו געמאכט א עולה, האסט נישט געמאכט קיין חטאת. ס'מוז זיין אן inherent difference צווישן א עולה און א חטאת. וועגן דעם די תנא פון אונזער משנה האלט אז אויב דו האסט געמאכט מליקה ביי ביידע סימנים ביי חטאת האסטו גע'פסל'ט, אבער רבי אלעזר ברבי שמעון וואס האלט אז די אז מיצוי איז נישט מעכב איז מאך נישט קיין מיצוי. איז גיי מוז נישט מאכן קיין מיצוי, אויב דו האסט נישט געמאכט קיין מיצוי איז אפילו דו האסט מבדיל געווען איז נישט קיין עולה ווייל דו האסט נישט געמאכט קיין מיצוי. ס'איז אביסל confusing? ס'איז okay. זאגט די גמרא, אמר רב חסדא מיצוי חטאת העוף מעכב איכא בינייהו, תנא קמא סבר מיצוי חטאת העוף מעכב, וכיוון דמיצוי קעביד, כיוון מיצוי דם קעביד מעשה עולה בחטאת העוף, און ממילא ורבי אלעזר ברבי שמעון סבר מיצוי חטאת העוף לא מעכב, ומחתך בתר בעלמא. okay. okay. רבא אמר, שהייה בסימן שני בעולת עוף מעכב איכא בינייהו. okay. so, יעדער ווייסט אז אין שחיטה איז דא אפאר זאכן וואס פסל'ען שחיטה. איינע פון די זאכן וואס פסל'ען שחיטה איז שהייה. שהייה מיינט אז ביי א בהמה מען דארף שעכטן צוויי סימנים. יעצט אויב איינער מאכט א coffee break צווישן איין סימן און די צווייטע סימן, איז נבילה. פיין, דאס איז א פסול'ע שחיטה. ביי קדשים ביי חולין איז א נבילה. יעצט אזוי, ביי עוף איז נישט אזוי פשוט, ווייל ביי עוף בעצם די עוף וועט שטארבן אפילו איין סימן אויכעט. א בהמה קען לעבן לענגער אפשר, א א עוף וואס איז האסט איין סימן האסט אים אוועקגעלייגט. יעצט די שאלה איז, וואס איז די הלכה, א עולת עוף וואס מען דארף יא מאכן ביידע סימנים. יא, מען דארף מבדיל זיין. so מען דארף מאכן ביידע סימנים. וואס אויב די כהן האט גענומען א break אינצווישן איין סימן און די צווייטע סימן? וואס איז די הלכה? וואס איז שהייה בעולת עוף? וואס איז די הלכה? יעצט, איך קען זאגן ביידע וועגן. קען זאגן אז שהייה בעולת עוף איז נישט קיין פראבלעם, ווייל נבילה איז עס נישט, ווייל דו האסט געמאכט איין סימן. so יעצט, מקיים זיין די מצוה פון מאכן מבדיל זיין ביידע די אנדערע סימן, איך טוה אין א מינוט, ווי יאגסט דיך? איך טוה אין א מינוט. ס'איז נישט קיין פראבלעם מצד נבילה, די עוף גייט נישט ווערן נבילה יעצט. די אנדערע מאן דאמר האלט אז היות די מליקה פון א עולה דארף זיין ביידע סימנים זאלסטו מאכן ביידע תיכף מיד. זיין מצוות מליקה איז צו מאכן ביידע סימנים, אויב אזוי קענסטו נישט נעמען א break ווייל דו האסט נישט געמאכט קיין מליקה. דארפסט מאכן איין מליקה וואס לייגט אוועק ביידע סימנים. so דאס איז א מחלוקת בעולת העוף. exhibit A. okay? די עולם appreciate די מחלוקת? צו א עולת עוף שהייה איז א מעכב? ניין, again, א עולת עוף מען מוז מאכן ביידע סימנים. דארפן ביידע זיין ברצף אדער נישט? יעצט. א חטאת, וויאזוי גייט צו א חטאת? די מליקה פון א חטאת. די מליקה פון א חטאת העוף גייט אזוי. די כהן מאכט מליקה, די לאנגע נעיל, ער צוברעכט די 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 ספיין פון דעם פון דעם פייגעלע. יא, פון די בעק. ער לייגט אוועק איין סימן. יא, ער נעמט קער פון איין סימן. יעצט אז ער האט קער גענומען איין סימן, יעצט עפנט ער אויף ווייטער מיט זיין פינגער, ער עפנט אויף ווייטער די רעסט פון די האלז פון די פון די פון די פון די עוף. דאס איז מעכב, דאס דארף מען יעצט טון. יא מען דארף עפענען מער די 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 בשר ארום און ארום, מען דארף שניידן מער פון די בשר, נאכדעם וואס מען האט אוועקגעלייגט א סימן. סאו דאס מוז מען טון ביי א חטאת. יעצט ערשט נאכדעם וואלט דער וואלט דער כהן געקענט זיך עוועילעבל מאכן צו שניידן די צווייטע סימן. סאו דא דא א שיעור צווישן די ערשטע סימן און די צווייטע סימן וואס דאס איז מחתך זיין די בשר דארט. סאו ס'מוז זיין א שיעור אפילו אויב א כהן גייט מאכן ביידע סימנים ביי חטאת העוף גייט זיין א שיעור. איז אזוי, אויב דו האלטסט אז שהייה איז מעכב ביי עולה, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם. פארוואס? ווייל דעמאלטס ווען דער כהן האט גענומען יעצט א ברעיק אינצווישן די ערשטע סימן און צווייטע סימן, ער האט נישט געמאכט מליקה אויף ביידע סימנים, ער האט געמאכט מליקה אויף איין סימן, און נאכדעם וואס דער וואס ער האט שוין געמאכט, וואס ער האט שוין געטון עפעס וואס וואלט געווען פסול ביי א עולה, האט ער געמאכט מליקה צווייטע סימן, איי דאנט קעיר, טו וואס דו ווילסט. ווייל יעצט, דאס הייסט נישט מליקה פון ביידע סימנים. מה שאין כן אויב דו האלטסט אז שהייה אז א עולה ווערט נישט פסול פון שהייה, איז אויב אזוי איז ווען ער האט יעצט געמאכט מליקה צווייטע סימן האט ער געטון א מעשה עולה, דאס איז א פראבלעם. סאו לאמיר זעהן אינווענדיג. רבא אמר שהייה בסימן שאינו בו לסוף מעכב איכא בינייהו. תנא קמא סבר שהייה בסימן שאינו בו לסוף לא מעכב. ואף על גב דשהה קעביד מעשה עולה בחטאת. סאו די תנא פון אונזער משנה האלט אז שהייה בעולת עוף איז נישט מעכב, און היות, מיינט ס'הייסט נישט מעכב, ס'פסל'ט נישט, שהייה פסל'ט נישט אפילו ביי א עולה, אויב ס'פסל'ט נישט ביי א עולה איז מיט דעם אז דער כהן האט יעצט ארום געשניטן די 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 בשר דארט, האט ער האט עס נישט געפסל'ט ביי א עולה, אויב ס'האט נישט געפסל'ט ביי א עולה איז יעצט ווען דו טוסט עס ביי א חטאת און דו קומסט שעכטן די צווייטע סימן, האסטו געטון א מעשה עולה בחטאת. איז א פראבלעם, אבער רבי אלעזר ברבי שמעון סבר מעכב, וכיון שהייה מחתך בבשר בעלמא, און וועגן דעם איז מחתך בבשר בעלמא ווען איט געטס טו דעט פוינט. אביי אמר, רוב בשר מעכב איכא בינייהו. סאו אביי זעהט זיך אויס ער וועט גיין מיט דעם, איך גיי יעצט געסן, אז שהייה איז זיכער יא מעכב. שהייה איז מעכב. אויב שהייה איז מעכב, פיין. סאו די פארט איז נישט די מחלוקת, די מחלוקת איז צו מען דארף טאקע פאטשקענען, איז איז מעכב א חטאת די רוב בשר שניידן ארום און ארום אדער נישט. סאו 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 אזוי, אויב דו האלטסט אז ס'איז מעכב, עגעין, ס'איז די זעלבע, אביי איז די זעלבע זאך ווי רבא, נאר די שאלה איז צו די מחלוקת איז אויף די שיעור, אדער די שאלה איז אויף די חיוב פון די כהן צו מחתך זיין די בשר פון אינצווישן ביידע סימנים. יא? רוב בשר מעכב איכא בינייהו פלוגתא דרבי זירא אין די מחלוקת אין רבא און אביי איז די מחלוקת פון רבי זירא און רבי שמואל בר יצחק חד אמר שהייה בסימן שאינו בו לסוף מעכב איכא בינייהו וחד אמר רוב בשר מעכב איכא בינייהו. פיין. יא, ענק כאפן, ס'איז די זעלבע מחלוקת, ס'איז נאר, מיענינג ס'איז די זעלבע, ס'איז די זעלבע זאך, די שאלה איז די זעלבע שאלה. היות, מיענינג, די פעקטס אן די טעיבל אר אזוי, היות ביי א חטאת די סדר הדברים לכתחילה איז אז מ'דארף שניידן א סימן, מחתך זיין די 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 רוב בשר, דאס אזוי איז די סדר, און דאס איז פעקט נאמבער וואן, און נאכדעם ס'איז דא א מחלוקת צו שהייה, סאו אין אנדערע ווערטער ס'מוז זיין א שהייה ביי א חטאת לכאורה, איז אויב ס'מוז זיין א שהייה ביי א חטאת, איז אזוי, די מחלוקת איז צו שהייה ביי עולה איז א פראבלעם אדער נישט. יעצט אויב שהייה איז א פראבלעם ביי עולה, איז איז דעמאלטס דעמאלטס האב איך נישט קיין פראבלעם אז מען מאכט מליקה פון א צווייטע סימן ווייל ס'איז שוין נאך א שהייה און ס'איז אין א סיטואשען וואס איז פסול ביי עולה איז עס נישט מעשה עולה בחטאת. מה שאין כן אויב דו האלטסט אז שהייה פסל'ט נישט ביי עולה איז עס ווייטער א מעשה עולה בחטאת. אזוי האט רבא געלערנט, אביי לערנט אזוי, אביי לערנט אזוי, מען טאר נישט משהה זיין, מען טאר נישט משהה זיין, די שאלה איז אבער מוז א כהן ביי חטאת העוף מאכן רוב בשר? אויב מוז מען איז דעמאלטס. יא, אויב מוז מען, אויב מוז מען דווקא מאכן די, מחתך זיין די רוב בשר גלייך נאך מ'האט געשניטן די ערשטע סימן, איז איז דעמאלטס איז עס נישט קיין פראבלעם, רייט? ווייל דעמאלטס גייט זיין א שהייה, וואס שהייה איז לכולי עלמא פסול, איז אויב אזוי איז גוט. און דאס איז שיטת רבי אלעזר ברבי שמעון, אבער תנא פון אונזער משנה האלט אז ס'מוז נישט זיין דווקא. די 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 רוב בשר מוז נישט זיין נאך די ערשטע סימן, מ'קען עס מאכן נאך די צווייטע סימן, איז אויב אזוי איז לויט אים עט עס טאקע זיין ממש א מעשה עולה בחטאת, איז עס זיין א פראבלעם. זאגט די גמרא מכלל דבעינן די רוב בשר בתחילה בעינן, אז די רוב בשר מען מוז אזוי שניידן גלייך נאך די ערשטע סימן, יא אז לכתחילה דארף מען אזוי טון, ווייל ס'איז דא א מחלוקת אויב רוב בשר איז מעכב, אויב רוב בשר איז מעכב, אויב ס'איז דא א מחלוקת אויב רוב בשר איז מעכב איז משמע אז לכתחילה לכולי עלמא דארף מען מחתך זיין די רוב בשר נאך די ערשטע סימן, אזוי? זאגט די גמרא יא, והתניא, כיצד מולקין חטאת העוף, חותך שדרה ומפרקת. בלא רוב בשר, עד שמגיע לוושט או לקנה. סאו די ערשטע זאך איז מ'דארף גלייך גיין אן קיין רוב בשר. פארוואס אן רוב בשר? ווייל די רגע וואס דו הרג'סט, די רגע וואס דו שניידסט די חוט השדרה אין די מפרקת, די רגע וואס דו דו צוברעכסט דעם גאנצן ספיינעל סיסטעם דארט, גייסטו הרג'נען די עוף. סאו דו דארפסט גלייך יעצט מאכן מליקה אויף א טויטע עוף איז גארנישט. סאו דו דארפסט דו דארפסט נעמען די קנה און די ושט ממש תיכף ומיד. ווייל אויב נישט גייסטו מאכן מליקה אויף א טויטע עוף. סאו וועגן דעם דו האסט קיין צייט מחתך צו זיין די בשר יעצט, ווייל סאו דו דארפסט גלייך גיין פאר די קיל. איז עד שמגיע לוושט או לקנה, הגיע לוושט או לקנה חותך סימן אחד או רובו ורוב בשר עמו. אה, ורוב בשר עמו, און נאכדעם דארף מען מער די רוב בשר עמו, בעולה שניים הרוב שניים. פיין. און דאס איז די, דאס איז דריי מהלכים אין די מחלוקת פון רבי אלעזר ברבי שמעון און די תנא קמא צו מבדיל זיין ביי חטאת העוף איז פסול אדער נישט. די תנא פון אונזער משנה האלט אז מבדיל זיין ביי חטאת העוף איז א פראבלעם, און רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אז נישט. זאגט די גמרא, פארוואס נישט? האט מען געזען צו די ווארט איז אלץ, צו די ווארט איז אלץ מיצוי, צו די ווארט איז אלץ שיור, צו די ווארט איז אלץ מחתך זיין רוב בשר. זאגט די גמרא, אמרוה לקמיה, אמרוה קמיה דרבי ירמי', האט מען געזאגט די גאנצע שקלא וטריא פאר רבי ירמי'. אקעי. אמר לא שמיע אלא הא דאמר רבי שמעון בן אליקים משום רבי אלעזר בן פדת משום רבי אלעזר ברבי שמוע. אומר היה רבי שמעון בן רבי אלעזר ברבי שמעון. סאו ענק אלע זאגן שטיקלעך תורה דא. אז צו דאס איז די סיבה יענץ איז די סיבה. כ'האב א מסורה פון רבי שמעון בן אליקים, פון רבי אלעזר בן פדת, פון רבי אלעזר בן שמוע, פון רבי אלעזר ברבי שמעון, שמעתי בחטאת העוף שמבדילין. ער זאגט אזוי, שמעתי בחטאת העוף שמבדילין, ומאי לא יבדיל, אין צריך להבדיל. פשט איז, די מחלוקת דא איז, וואס מיינט לא יבדיל? שטייט ביי חטאת העוף לא יבדיל, סאו די תנא קמא האלט לא יבדיל מיינט מען טאר נישט מבדיל זיין. און רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט ניין, לא יבדיל מיינט מען דארף נישט מבדיל זיין. ס'איז זייער זייער א אנדערע לא. און וועגן דעם, ס'איז נישט דא ווייל טויזנט סיבות דא און לומדות וואס דו מאכסט דא. ס'איז א פלעין, אונז ליינען די פסוק אנדערש. ער ליינט די פסוק מען טאר נישט, איך ליין די פסוק מען דארף נישט. ס'איז זייער זייער אנדערע זאכן. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי אלא מעתה, מען קען אזוי לערנען בכלל אז אין צריך להבדיל? שטייט גבי בור ולא יכסנו, אז איינער האט געמאכט א בור און עס נישט צוגעדעקט, דאס מיינט ולא יכסנו, הכי נמי קען מען זאגן אין צריך לכסות. אויב לא מיינט לא תגנוב, איז לא תגנוב, מען דארף נישט גנב'נען, מען דארף נישט רצח'נען, אבער מען מעג, גאו אהעד, ולא יכסנו, וואס מיינט ולא יכסנו? אז מען דארף נישט צודעקן. אזוי גייסטו קענען זאגן, זאגט ער הכי השתא, התם כיון דכתיב בעל הבור ישלם איז עליה הוא דרמיא לכסויי, די תורה זאגט אז אויב דיין בור איינער געפאלן האט ער זיך צוביילט, איז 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 דארפסטו צאלן, איז אויב ס'איז דו דארפסט צאלן איז פשט ס'איז דיין ביזנעס, אויב ס'איז דיין ביזנעס איז מיינט עס דעמאלטס אז ולא יכסנו מיינט אז אויב אז מ'מוז עס צודעקן. אבל הכא מכדי, כתיב והקריבו והקריבו, חילק הכתוב בין חטאת העוף לעולת העוף. איז לא יבדיל למה לי. איך זעה אין די פסוק אז ס'איז שוין בעצם דא אן אינהערענט דיפרענס צווישן א חטאת העוף און א עולת העוף. איז אויב אזוי אפילו ווען ס'וואלט נישט געשטאנען לא יבדיל וואלט איך עניוועי געוואוסט לא יבדיל. איז פארוואס דארף שטיין לא יבדיל? מינינג מהיכי תיתי אז מ'זאל יא מבדיל זיין? אוי לכאורה, חטאת העוף און עולת העוף זענען אנדערש, און מ'זעט אין די פסוק אז די פסוק שטעלט עס אויס אנדערש. איז אויב אזוי פארוואס דארף שטיין לא יבדיל? לא יבדיל איז איבעריג, לא יבדיל קומט דאך זאגן אין צריך להבדיל. שטייט מיצוי דם הגוף. אקעי. מיצוי דם הגוף. תנו רבנן. עולה אף על פי שמיצה דם הגוף ולא מיצה דם הראש איז כשר. יכול מיצה דם הראש ולא מיצה דם הגוף איז אויכעט כשר. תלמוד לומר הוא. מאי תלמודא? וואס זעסטו פון הוא אז אז די גוף איז מעכב און נישט די ראש? אמר רב הונא מסתברא דרוב דמים בגוף שכיחי. פיין, רוב בלוט איז אין די גוף און ממילא אויב מען דארף מאכן מיצוי הדם און מיצוי הדם איז מעכב איז לכאורה די גוף מעכב, הדרן עלך, קדשי קדשים, יא.